Агуу Илалтын 80 жэлэй ойдо зорюулагдаһан «Эсэгэ ороноо хамгаалагшын жэл» гэжэ соносхогдоһон 2025 он дүүргэжэ байна. Энэ ушараар Буряадай улас түрын багшанарай колледждо һонирхолтой хэмжээ ябуулга үнгэрбэ. Оюутад болон багшанар Эсэгэ ороноо хамгаалагшадай дурасхаалые баатаршалга хүндэлэн ёһолоо, мүн удха түгэлдэр тоглолто бэлдэжэ харуулба. Манай оюутаднай, багшанарнай ямар энэ жэлэй туршада ямар хэрэгүүд, ямар мүрысөөнүүд, ямар нэгэ спортивна мероприятинууд үнгэрөөб гэжэ, тэрээн тухай хуу тобшохоноор мүнөө хаалтын баярта хөөрэжэ үгэжэ байна. Тиигээд лэ манай хадаа, манай жэлэй туршада элдэб янзын мүрысөөндэ үнгэргэн байнабди, элдэб янзын найр наадан болоһон байна, концертнүүдшье болоһон байна. Тиигээд лэ патриотический клуб «Бүргэд» гээшэмнай ехэ мүнөө нүлөө хэһэн байна энэ жэлэй туршада. Залуушуулые эхэ орондоо дуратайгаар хүмүүжүүлхэ, элдэб үеын холбоо барисаа бэхижүүлхэ, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда арад зоной баатаршалга тухай түүхэтэ дурасхаал сахижа байха шухала гэжэ колледжын захирал тэмдэглээ. Манай үхибүүд всё равно багшанууд гээшэ ааб даа, ерээдүй багшанууд, тиигээд ерээдүй багшанууд хадаа хайшан гэжэ өөһэдөө сэнтэй, сэнгэтэй, үшөө хайшан гэжэ вот энэ сагта өөһэдөө хабаадалсажа, өөһэдөө тэрээнээ шүүмжэлжэ, өөһэдөө тархи соогоо хайшан гэжэ оруулнаб гэжэ, тэрээнь ехэ манда сэнтэй. Үхибүүднай вот, манай үхибүүд саашаа гарахадаа хайшан гэжэ ондоо үхибүүд, өөһэдынгөө жаахан үхибүүдые хайшан гэжэ, ну, воспитывать будут гэжэ. Колледжын зохёохы бүлэгүүдэй, бүхы һалбаринуудай оюутадай тоглолто тус хэмжээ ябуулгын ёһотойл гоёолто болоо гэжэ онсолмоор. Юрэнхыдөө хэмжээ ябуулга эхэ ороноо хамгаалагшадаараа бахархалай, омогорхолой оршондо үнгэржэ, элинсэг хулинсагуудайнгаа агуу ехэ баатаршалга тухай дурасхаал залуу үетэнэй зүрхэ сэдьхэлдэ хэтэдээ мүнхэ гэжэ үшөө дахин гэршэлээ. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.